Horas madihita saluhutna. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sude ruas dohok tamu. Namar minggu di Tikion. Horas jelas selamat beribadah madihita saluhutna. Suasoni amanami doh inanami nabasobulung. Na mengikuti ibadahon melalui live streaming Horas madihita, tapahohoma masuk mahita, marede mahita sian buka de nomor 10, ayat sada saha terudi ayat tolu, ayat 2 anon, dung sidung ayat 2 instrumen, ayat tolu mahita jongjong. Mar hite-hite goar ni de bata ama.
Dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatay, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma. Nung nga di palua Jehovah na posona si Jacob, marolop-olop tu de batama ho, alisa dok tanoon. Edehok kamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia mabahen hamu puji-pujian na, haleluya. Haleluya, Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan. Holan ala ni asin ni roham sabingdo, ubahin na tarbahe kami marpungu di jolom, marsada ni roha martangi ang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mo do na pinangido na sida. Ali Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidon nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami sa leleng dia siang anon, parbinotoad dihasit tongami, dohot hanguluan sa leleng-leleng na, marhite-hite anak mo, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabuji Tuhatta marhite edde nomor 30 ayat 4. Tangihon hamuma patik ni debata, iman dan nenet sian buku Matius 24 ayat 20. Songonon madidok desi, alay, martangi yang mahamu, asa unang pola mapurus hamu, di pertahunan ngali manang jupang ari sabat, ima sahatna, atau rap mahita mangido gogo siya tuhata, lau mangulahu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon no partu patik mi. Amin. Tabigi makor seksi parupuan.
Marede mahita. Marede mahita sian buku de nomor 626 ayat sada dohot. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ali amanami jala debatanami na di Banua Gijang. Pargugo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho. Jala rodi sa leleng-leleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham diha jahaton nami. Jala say unang beingot akadosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa marado poko. Jala jot-jot do husunguli hami rimasmu. Marhite siyan pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin roham. Say urupi mahami. Ho ale Tuhan de bata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami, Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Sa tokid do hutadi koko alay papungupungo kumaho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku hutabuniho bohiku sa tokin mararupoko alay marhite-hite dengan basa sa liling-liling na
Asyaku ho ninna Jehovah si paluaho. Ha sangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mare de mahita marhite bukede nomor 680 sia ayat 2. Tabegema hatan di debata ima turpuk di hari minggon entar surat di buku Jeremia 33 ayat sada sahat rodi ayat sia. Jeremia 33 ayat sada rodi ayat sia marsika sori mahita majahasa. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Jeremia pa dua halihon. Dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninna do. Jauh-jauh mahotuau asahu alusiho asahu pabotoho tuho hata akan nabolon dohot nasokal akan nasobinotomi. Adong pejolma masuk tu bagasan laho marmusu dopak halak kasdim. Asagohanna akai dohot bakke ni jolma. Akan naung hubunu di bagasan muruku. Dohot di bagasan rimasu. Ala naung hubadau bohiku siaku taon. Binahen ni saluhut hajahaton nasida. Jalaau manogihon mulak akan terbuangi sian Juda, dohot akan terbuangi sian Israel. Jalaau pahoton nasida, suang songon dimulana. Jalaikon gabe barita silas ni rohaku hutai, bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon, maradopot saluhut bangso parbegu di tanoon, akan na ubege saluhut na denggan nahu baheni tunasida, jadi tarsonggot, jala kahitir nasida, mida saluhut na denggan, dohot mida saluhut hutaon, nahu baheni tunasida. Ima sahatna martua do halak na tumangihon hatan di debata jala nau piopsa. Amin. Mare de mahitas yang buku de nomor 20 sia ayat sada dohot ayat.
tahatidak ko mahawarsyaw tay, songon nahina tidak ko nidongat ta sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi sa todi porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuba na torunong ditanom, na mula mangulo di ari patuluhon, na manay tu surgo, lahon lutusyamon di debata Jahoba, amanay pargogo na soha tu dosani, di sima ibana, pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea di toddi porbadia, Jaladong sa dahuria na badia, huria hato panala Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatay na madok, mula mangolo sugot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigay mga kurs yang seksilansya.
tabegema titing di huriata. Shalom. Shalom. Tabegema titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan Minggu Sadarion Minggu Rogate 22 Mei 2022. Rogate nomor 8 Martangiang jala topik ni Minggu Sadarion maka berjuhon tangiang manang bertekun dalam doa. Na parjolo 2.1 Sermon Parhalado pada hari Selasa 24 Mei 2022 libur manang macohot. 3.2 Persembahan pembangunan pada hari ini Minggu 22 Mei 2022. Dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan tidak dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Yang kelima, pemberitahuan 5.1 kebaktian minggu. Sehubungan dengan PPKM yang sudah dilonggarkan pemerintah, untuk itu pengumpulan persembahan amplop manang pilihan bulanan, pilihan pembangunan dan pilihan amplop lainnya akan diantar ke depan dan dimasukkan ke dalam kotak yang telah disiapkan atau kotak warna ungu untuk pembangunan dan warna hitam untuk persembahan bulanan. Bersamaan dengan penyerahan persembahan kedua, pelaksanaannya akan dimulai pada minggu pertama di bulan Juni yang akan datang. 5.2 Kebaktian Sekolah Minggu dan Remaja. Kebaktian Sekolah Minggu akan dimulai kembali dengan tatap muka pada bulan Juni 2022 dengan kebaktian bergilir dengan jadwal sebagai berikut. Minggu pertama bagian kelas C, minggu kedua kelas B, minggu ketiga kelas A, minggu keempat kelas PG dan TK. Dan apabila ada minggu kelima kembali ke kelas C dan tetap akan disiarkan melalui online masuk pukul 07.30 WIB. B. Seksi remaja dihimbau mengikuti kebaktian sore. 5.3 Kebaktian Padang Inahanna. Dalam rangka ulang tahun Punguan Kor Inahanna akan dilaksanakan kebaktian Padang pada hari tanggal Rabu 25 Mei 2022 bertempat di Panorama Cikalong. Waktu pukul 10.00 WIB sampai dengan selesai. Dimohon kepada anggota Punguan Kor Inahanna untuk mengikuti pertanggiangan setiap hari Rabu masuk pukul 10 WIB. 5.4 Perayaan Hari Kenaikan Tuhan Yesus. Bagian A. Dalam rangka memperingati Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus terhitung hari Senin sampai dengan Sabtu tanggal 23 sampai dengan 28 Mei 2022, kegiatan Sermon Parhalado, Sermon Week dan kategorial diliburkan manang macohot. Pada hari Kamis 26 Mei 2022, gereja kita akan melaksanakan ibadah memperingati Hari Kenaikan Tuhan Yesus atau Pesta Parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus dengan 2 kali kebaktian, yaitu ibadah pagi pukul 07.30 WIB bahasa Indonesia dan ibadah siang pukul 10.30 WIB bahasa Batak. Acara disediakan dari distrik. 5.5 Pemesanan buku Pajonok dan Mendekat atau Jamita. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2022. Bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi sintuaweknya masing-masing paling lambat hari Minggu 5 Juni 2022. Demikianlah warta gereja kita pada hari ini. Tuhan memberkati. Horas. Horas.
Nuaeng tapasahat ma peliatan na parjolo, hut mahita maredes yan bukay din nomor 487 mulai ayat 1. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akati atemuna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian ni Tuhan tanah hinaulongan di bagasan Guar ni Tuhan Yesus. Atani debata di minggu tasadarion imasian surat ni Apostel Jakobus bidu 5 ayat 10 tolu 1 ayat 10 alu. Songoni manang dihamu akamanami dot inanami naposo bulung nang remaja na marminggu di nganamu nabe di bagas muna atani debata di ita di minggu tasadarion ima Jakobus sia ayat 10 tolu 1 ayat 10 alu. Tajahama marsikat soring. Molo adong di tonga-tonga muna natumaon na porsuk martangiang maibana. Molo adong na marlas ni roha mareddema ibana. Dungi
panguluan ni tangiang hapor siyaoni ma namar saiti, jala paheheon ni Tuhani ma ibana, sesa manang dosana, molotung adong diulahon. Jolma dosi Elia sabak kodohot tita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jalarang ro udan ditanoi 3 tahun ono bulan lelengna. Ima yang go sana diamu akka manami nanami nabosobulung na inaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Ya adong sahalak marnida sada parnidaan di Banua Gijang. Jadi di Banua Gijangi mardala-dalam maibana dohot si Petrus. Jadi dilewati nasida ma bilut. Ruangan, kamar, mereka melihat kamar, ruangan yang sangat luas. Dungi Roma amat tahun disukum ma si Petrusin nama, ai ruangan adon, bilu dia donina, hubereng kurang suruh-suruh disi, majalo, akka surat kiriman, saya songon mesin cetak nama tong harotasi gudak kian haruar dungi Roma si Petrus nin nama di botohodo bilu dia omma bilut pangidoan. Ini adalah ruangan permohonan, permintaan, permohonan dia sianak kasolmai tangiang niak kasolma sa portibion tu sama masuk ido binda songoni gurang ni suruh-suruhan majalo katang yang ido pangiduani asa pasahaton nanon tu Tuhan Yesus nina si Petrus omma rupani dungi merdalam mamusina sida rupani diwereng matong sada bilu nai naso pola belga jalarak pola torop di si suruh-suruhan arong do manang napiga rupani alai dak pola songot torok mi bilu nak kiniani disukum mamu si Petrus ayo bilu tahun nina omma bilut alus ni tangiang nina jadi disomma di jalo akka tangiang nang ni alusan ni Tuhani diguari maun bilut hamau liateon nina. Jadi kasol mana madok mauliate ala nunga dia lusi dewa tatang yang na disomma di pasahat nina. Jadi puasa ungkurang di biluta jolma we songoni do amatta nina Petrus matu amattai gumurang do jolma anggoti kiholsoni rohanai dingo do martangiang ala yang godung tikilas rohanai sipata disalpu hoddo tangiang nina ibana matu amaton itordungo ma maton rupani itordingo ma ido HP tutu sipata molo di hapor sukoni itor talpedo iba tu tangiang ala yang godi lasni rohai sipata olo do lupe iba laho madok mauliate martangiak peso sanga iba jalan niripu do sipata guguni bai dot habis taran niba ninna rohani amat tomma rupani amuak kamang dot tamuak kainang dongan sahapor siaw di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus di paingot apostel Jakobus doa kanapor siay marite minggu rokati sadarion asa martangiang dizuzui jala disosoi dohita asa gogo martangiang jala di paupuk tuak kanapor siay saluna asa jugul martangiang jala sai toktong do dipangido siang ngolu ni akan aporsiai asa diingot martangiang jala tangiang nai pasahaton elehelek
pangiduan tu debata di bagasan roha na elek, di bagasan roha na serep mangido tu debata di bagasan hapor seaon, di bagasan posni roha inuban na di turpuhon kamang do tamuak kainang dongan sahapor seaon molo marsak martangiang maibana manaon na porsuk molo marlas ni roha maredde maibana lahu pasahaton puji-pujian na tu debata naneng dohonon di turpuhon ima ngoluon sa sitong nga manoktong do marlas ni roha dohot marsak ngoluon ima ngolu na di bagasan arsak alai tagamot tado las ni roha di bagasan parsahiton alai tagamot tado hahipason di bagasan olop-olop alai tagamot tado naporsuk. Dua sisi kenyataan yang harus diterima manusia jalaikon ubuk tu bagasan rohata bahwa setiap manusia pasti akan mengalami naporsuk dohot lasni roha, pasti akan mengalami sehat dohot sakit, pasti akan mengalami sukacita dan juga duka cita. Nau tibu siani ngolu ni jolmai komajalo bahwa na marhosa do hita ditikina alai disadatikyan non mate mahita jalanang marhosa be. Ima na ko jalon yak kana porsehai di bagasan ngolu na asa unang molo marsak. Molo tu mau naporsuk madele ibana. Molo ro pangujunan madau siat Tuhani. Molo ro na porsuk tu bagasan ngoluna marungut-ungut ibana. Maradu soriboto be rupani bilang-bilang di asini rohani debata alani si taonon-naon. Sebalik nak kamang dot tamok kainang molo marlas ni roha asa unang lupa tu debata. Unang ma di bagasan naporsuk dohot sebalik na di bagasan las ni roha malubihu dihita laho mangatusi saluhnai. Unang pakke huak kamang da dot tamok kainang molo marsak peita unang marsakku gabiolo tabba haporsukon molo laspero hatta unang malasuro hatta tong alania olo gabi tatudal hot Tuhani lupa ita Tuhani. Jadi nguluon rikot sedang-sedang saja mak molo maporsuk kita kamu naporsuk ba jinalo ma huhut may ba di bagasan tangiang. Molo marlas ni roha pehita di bagasan pardalanan ni ngulutta taulup pumma alay huhut mataingot basa-basa ni debatarui na nilehon na tuhita. Asa di bagasan haporsukani dohot hapusokani juppa mangulu ni naporsea martangiang di bagasan pos ni roha. Martangiang mangelekon pangiduan na tuadopan ni debata di bagasan pos ni roha. Didok musena mangihut di turpuhon margogo situtudo tangiang ni partigor ninna. Margogo situtudo tangiang ni partigor. Jadi molo martangiak kita akamang dot tamuak kainang ta ulahon mahatigoran. Taulahon ma hasitongan di bagasan sa luhut pangiduat tai naing dojupang pos ni roha dohot pangiduan tu debata ay panguluon ni tangiangido di hita haporsiaon ay panguluon ni tangiangido di hita hahipason marhite-hite tangiak tai na martangiak kita di bagasan pos ni roha unang atong baru martangiang dope alai rang pos rohata arong go inata manangyakon boru na di pangaratoan baru martangiang Tuhan asima roham ramoti maboruku di pangaratoan nena amin nena alai marngiuk-ngiuk tok inay ambulans itor
tarok toko duina taon. Tuhan sotung na mahua do noeng berukuin na habi pangarat to ado. Ambulans di jolon jabuna do. Jadi dangan perdumon ne sasitong ate. Ambulans marngi joli jabuna boruna di pangarat toan. Alai toriado perwana do na mahua do noeng sotung na berukun na itelepon musi buruna. Sehat do ina, sehat do ma ina. Ai sonaro nak ni ambulans marngi ukina. Bai pangarat to ado ina. Imeda tortuhoro aku ina. Berada lapatan ni martangi yang ngaledak pos rohana. Ngai tangiak ko naledang pos rohana di tangiang nai. Manang songonaka namenikir namar sahid. Keluar matok sa rumah sakit on. Martangiang do desi. Alai Tuhan. Marsahiton hipas urasi jama. Alai haruar siya bil rumah sakit on. Buat berek ko ina. Saya mangupiri. Onda mangupir na. Dang leleng bion di nam siya to. Babe baru martangiang. Tokin nai na mo na. Romusero kanon imeda. Berek pe ina mo siya to. Babe baru martangiang. Naguro rupani di si molo martangiak kamu, molo martangiak kita tapapos rohatta idotong. Jadi molo martangiak kita manangiak kon anak kota di pangaratoan tapapos marwatta tu Tuhani. Unang gabi terganggu ibadah pe gabi dia pikiran na. Alai tapasat tu debata nasa holsoni rohatta. Nasa sita honotta, nasa hapor suhotta, tuk surape adong nama satu ibana ngata tangyakon. Ido pos ni rohada kamang da dotak wakainang. Tung surape adong nama satu ibana ngata pasahat ibana tu tangyakta. Pabua nata pasahat pangiduat tatu debata di bagasa sadok pangiduan dohot elehelek tu debata. Alani molo martangiak kita tahapor seaima. Molo martangiak kita tapa pos marohatta tu debata di bagasan saluhut pangiduatai. Idok musai diturpuan na mangiu tak kamang dot tamuak kainang margogo situtu do tangiang nina porsea molo dihaburjuhon atong. Jadi namar tangiang ikut dihaburjuh do tangiang na. Molo hatani Martin Luther madok akamang do tamuak kainang orare et laborare et orare. Lapatan naima haburjuhot tangiangmu. Tangiakon ulaumu, ulahon tangiangmu idotong. Ala raksai holat tangiang. Kotong do diulahon tangiang nai. Ala raksai holat bangido. Ikotong do dihanguluhon pangiduan nai. Ido pasikop pengolu ni naporsiai. Jadi molo martangiak kita taulahon atong. Molo mangido hita tahaburjuhon atong. Ido banda didok molo dihaburjuhon. Martangiang masalah ama. Tuhan pasu-pasu mahami. Dohot nahulahami. Gabe mananiula sinur na pinahan nin namat taon. HP pinahan narangadong. Jadi bebawa pa sinur na pinasok pinahan nate. Say gabe manahulahamin na. Siya manogo tu botari ulaw niya mat taon ni botamu no. Holam makalung panggu. Ala makalung panggu mana manogoti. Nangi roak kadongan na Bapak ni adunan, sa irahoro ni an Raja Parut, inarungan na ikode. So johita ina, ikode jo amat taon. Dung dihaluk panggunaon. Dungi lalap, ngagijangari ba? Ngajab sapula te, lau jauh na, ihalung se panggunaon. Lau tu hauma, hola sa dia hauma, ngamoho pari. Ipa sojo di sopo. Dung dibereng, dipapeak-peak, disopon, dipapurup-purum, los murum. Jadi, dipapurup-purup piat do rencana na le los murum. Macam dua na. Dihalung se panggunaon nek tua uma.
HP ngasumir siribus. Sumir siribus. Bah, ngaro ribus. Gabi marsahit ibandonin na. Ujung nga dingo ma tokin nai laponio punisitali bukan nama bamula may basugok maniulaw na. Mula ma mataon dihalung mo sa panggunaon. Alani sa dari iulaw niya mataon ado makalupanggu. Jadi olan narihalung do panggunaon dang nang ko di pakuron nang ko pala sa lupani. Gabi ro na niulani ngapas tidaong. Unak pola diungut-unguti de bata. Unak pola disaritai de bata. Dang gabi na niulani. Eso diula tangyang na. Tung martangiang peibana sa kukuni-kukuna, ang koso diula hodo dang dapot sa natin ang yakon na. Alani, molo martangiak kita, tahaburjuhon atong. Molo mangido hita, taulahon atong. Di bagas at tangyak tay, ikon orare et laborare, laborare et orare, juppa martangiak kita, di bagasan pos ni roha, dohot hapor seaon, tahaburjuhom ma, tahanguluhom ma, tangyak tay. Molo didok naporsea satongani tangiang do ulaon ninna. Ido ate satongani tangiang do ulaon. Jadi hiado ado ngamata di sada huria mabangun mahalakon, mabangun gereja. Jadi Roma matanin nama iya haporluan ni gereja tolo mabangun 100 juta manin na Roma sahala ka mata jongjong ma amang padita nami gudang do basa-basa hujalo hamis ya debata alani sato nga pembangunan ni gerejaon siak kami ma ninna amat tamatong sudi lah surana marulupulup sudi mau liate ma di debata sato nga pembangunan ni gerejaon ungasai dapat ditay alani pembangunan non asal mapos rohatta sairon sirung don ai sato nganai sianau ninna matapat dito sudiran tong bu baka ngabebe ngasai beon na ima tangiang dapat dito matong ala sato nga ni tangiang doulaon sato ngasih nama tahun, sato ngasih nau, tangiang nama tempat di rupanya. Jadi saya do pembangunan no pos rata. Arang gua persiaut talau pasai horon na, arong nak kerosi. Saya datang pembangunan ini. Hita pe molo martangiak kita neng membangun, bekun beliau notarotong, bekun beliau notaro. Molo dang tapasahat tak sai, tak sidungi. Sato ngaro pe sai ulau tahamai tangiang, sato nganai ulaon. Sato ngaro pe tuk kita ima pangiduan. Sato nganai pabahenan. Alani iko sudedo hita mangulahon, iko sudedo hita makaburjuhon asa dapot natin ang yakon na jupang na pinangidona. Di bagasan sa luhut pos ni roha. Di pos ni roha na martangyang tude bata dakola na pulapul di na marsa roha dapot. Alaya harok kamang do tamu kainang jupang akan aporseairo ng hahisaron. Jupang akan aporseairo hamalumon. Jupang aporseairo hahipason ni pamatang maritehite tangyang nai. Berkita ma. Molarong na marsahit di jauh makasituan ni huriai. Asa ditangyak kon ibana. Didapol maibana dohok miak maritehite gowarni Tuhani ninnate. Jadi molarok kamu namar sahid pabuahamu tok tu situa. Ai sipata olor songoni ruason hitaon. Ai soya tikiruriau marsahitina. So ipabua, bai sipa foto-foto marsahid. Ai ipabua tong. Hape rakyat tikiruriau laos dang dapok muse barita namar sahiton. Ai dipunguat dang dohot. Parsau tahu pe marga dang dohot huria pe jarang berminggu jadi ngatuk sudet dungi marungutu mon so ya tikir huriai marsai tina
tangi boto. Jadi kamang molomar sai tang pobohamu dah. Pobohamu tuk tu situai. Arong ko grup WA. Mangido tangiang amang situa nami di rumah sakit doang aing rumah sakit Dustira. Sahasan Sadikin ala Parsaiton. Dungi Roma situ ipa bomo tempat dita. Urak sehat do inata siado na mak tangya kok kamu ina. Ido. Itangya ko may sermon. Itangya ko di sermon parhalado. Itangya ko paditay may jabuna. At itung sosanga do pe manangyak kon rumah sakit. Do tu jabuni na Marsait. Ido tong jita pa buwa da. Kamang da do tamak kainang jupa Marsait tita asa ditangyak kon huriyai. Asa ditangyak kon naposon itu hani. Iso didok. Didapol main na. Jadi kurang kusuk-kusuk kun taringot tuson. Ay waro dapol-dapolon. Si tonggon ay sohea sona sohea do binereng. Padita niya ka pipi madapol inam setong. Ba unak tatu sion sona tarsura da kamang da do tamak kainang. Pelagi mula ala batako basen siti do ba. Inang bau na muse ruason namar sahiton. Barang mungkin dapolo non molo inang bau. Ba susah doi ate. Ye unang ilapation dot pangalapation natar surat. Ada lapatan ni molo do di dapol manina di okuhon huriatta tangyangta do pangidoat do pabua arong do parhitian ni debata mangula. Mangaleok kai pason. Pabua na arong parhitian ni Tuhan mangaleon haisaron. Molo ditiki marhite miak. Nalayang gonuaing tau kuhodo marhite hite hatani debata pabuana mangula do debata mangaleo kai pasot tuhita tuhamu marhite dokter marhite kaubat marhite akana uboto klinik dohot aka operasi dohot lanak ka metode pengobatan yang sudah sangat mutakhir saunari mangula do debata marhitei. Suatu ngarong nama dok saya mahola martangiang. Molo martangiang di bagasan iman pasti pas nina sitong doi alai dak sikop. Hasikopon ni halak napor sea ima molo diokuhon marhite tangiang nai malum ibana alai hugut dihaburjuhon laos diulahon dilului dalan ni debata laho mangalehon hahi pason. Do mangaleon hahisaron tuaka naporseai asa juppa di bagasan nguluna hahipason. Hamuak kamang dot tamak kainang ima namat sayarga di tonga-tonga ni turpuk taon asa saluhu nahita say toktong martangiang. Ngapos rohaku babuana sudehi ta martangiang sadarion. Pabuana ta jugulhon martangiang jalahamu piak kana mar minggu di jabu posroanami sadarion pabuana martangiak kita tu debata mangidohon pangidoatta ale sukusukun martangiang dohi tanak kining di garejaon ngasude hamu martangiang ngasude ita martangiang marsasahalak ati narang dope nga jam 12 tokin nari satu ngari mamerdalan tanggal 22 Meion ngamartangiak kita sadarion marsa sahalak asa jupang pangiduan ni naporseai marite tangiang natu debata iko manok tong dohi tamar tangiang Matius pitu pitu pangidu hamuma sai lului hamuma tuk-tuk ihamuma Rom 12 marlas ni rohama hamu mar benget ni rohama jugulok kamuma Sara Tesalonik 5:10 manok tong ma hamu martangiang tekunlah berdoa jugul holas sadaro jugul naringgan jugul Rom 12 selain nai unak pola jugul hitabah na jugula na mataunin na ala manangah hapi padok dangarong nasitong
juglian na jugalan bau ni amat taon ni na masa inata masutong sa ibang amat taro inata na si jogal bau do ini na akana hurang si hanguluno temai ala yang go jugul martangiang mangido tu de bata manok tong ima ngolu niak kana porsea asa sa itoktong martangiang tuado pan di debata di bagasan ngoluna ini nak kini ngedeni punguan lansia ya teh hu puji hu wendehon toktong goarmu hatam naga be o jahan di ngolukon sai jalo ma o Tuhan ma sai jalo ma o Tuhan tang yang nami ubereng per minggu no serahamu do bitang ngamo lemar minggu siang bah saya sudah do pai mau kurni halakon narwana dak ko to mangadi pikir kamat taro inat taon manang nende biar do halaki salah kurmune olor to soni sotuk salan non narwana hape begak nak kini ngede munai talu nak kini tu seksi perempuan ni nak kini are de munai nak kini ima bagus ima tong edeni alay tong betabu nak kini ate ede munai kamang do tamo kenang tapar siajari nama mulakon pulih partangyangon berkamu ada partangyangan ni arong ko akaruas madok waro amang sali sebule partangyangan inna asai sebule do tongi molo putaran nai kan minggu depan hita libur jadi memang Tuhani peolo do libur tangyang muna libur masuk pasu-pasu itu amolo ini tu hita sipatan jadi ai libur partangyangan minggu depan nai wiksada dua do alai sabar mahita tokin nari namon toktong mata tangyak ko tutuana sia mitop covid 10 sion asa misir asa lao ngatapuk ka tanggal 5 sekolah minggu nange mano sekolah minggu molotong non pasti ronon ni ruasi ay anak ko mang adong ko A adong B adong C ina tulo anak ko ni mataon ABC adong PGT ka managam jadi laopat baru ya 3 minggu nina molo dari ko kami jabu hola C buanon nami dang mungkin boan tugare jaon molo nasongoni dotong dang adong majaga PGT kado siadekan C siak kangan hola C nomor minggu sadari orina dak palawon ni guru sekolah minggu ino ni Roma ho non nadi atong alai molo tungbuin nange taba enak kamang dasa berhita tokin nari sumuang nama persaurata do perminggota asang giat di pasoho debata siak kita pakoroni kopi 10 sion asalam boy semua kita mamusi do pasangapon guarni debata di bagasan ngoluta jala odo parbue ni tangiak tanah 2 tahun nasal puon masa itok tong mangido hita tu debata asalam moru asalam melandai Tuhan molotung siat pangiduan nami asamago siat tanoon pakorhon ni kopi 10 sia ima sude tangiang niak kana porsea jala di tangiot debata do tangiak tai di tangiot tuata do tangiak tai nang pei kon di bagasa pos ni roa do hita erang adok tangiang kakamang do tamok kay naksongon lasiak manak songon namangata lasiak ada liman do tak kana hubartusi jalodo pangujunan niak kana porsean waing berek kamu mada ngoluon waing ditanamkan siapa cepat dia dapat yang cepat terdepan, yang lambat terbelakang. Lebih cepat, lebih baik. Fast food, makanan cepat saji. Holan ni telepon, masak sendiri. Dang mino to mangawaon. Dungi, dak kolam masak, itaruh tu jabu muna. Ini pici ison, tak kena. Ngaro si pangano di son. Fast food, fast service. Layanan cepat saji, layanan tercepat, sudah tercepat doaing, layanan internet tercepat, mobil tercepat, sudah tercepat,
na porsea penuaing di pahobar dongoluna tuna cepat. Tangyang na pe ikut cepat-cepat dia lusi Tuhani. Oma pangujuna tak kana porsea nuaing. Kok kata patok dia lusi Tuhani, molar katok dia lusi termerungut-ungut, madele, madau siat Tuhani. Pangujudan ni na porsea nuaing marite portibion. Diajar ho jale di poda hodo tuhita molo martangiak ko itor dapokmu. Molo martangiak ko itor dia lusi ninna. Ima pangujudan na tuhita. Jale gudang buhita nuak songoni. Tatangiak kon. Olo taherang dia lusi Tuhani dope. Tahun naroi tangiak ko muse. Odang odo pe ora tikina. 2 tahun na itangiak ko muse. Bada waro Tuhanon. Itangiak ko muse dak tutu arok Tuhanon. Berkita mah. Manuaing pangujunan ni na porsea. Sotu ngolo hita songoni. Ngolo martangiak kita. Marpos ni roha mahita. Pabuana malup kita. Siasa hita. Molo martangiak kita. Ikon pos dorohatta di pangiduan tangiak tai. Ai sudedo tangiangi ditangihod debata. Sudedo dah? Sude. Sudedo tangiangi ditangihod debata. Alai dak sude dioloi. Dak sude tong yoloi. Petejo innaro tuson. Dangina rumikko diho ninnaru tuson. Dangina ubuk tuho ninnaru tu beribon. Manang huliop petuho nadu menggan. Nau muli hobartu sakapu inaruhani debata tu kita. Alanido molo martangiak kita kamang do tamo kainang. Naing do lehonot tati kita. Laho manangi hot debataut. Berkita ma Jeremia 33 ida. Epistela kring na jaon ni hita. Suara homma berserulah kepadaku. Ninna tu si Jeremia. Alai didok hatani Tuhani do asa toktong nang hita pe. Olo jala rade laho manangihon Tuhani. Husajo Jeremia 33. Jauh-jauh maho tuahu asahu alusiho. Asahu pabotoho tuho. Berkita mah. Walau bahasa Indonesia, yok songonon. Berserulah kepadaku, maka aku akan menjawab engkau dan akan memberitahukan kepadamu. Bahasa Inggris di yok songonon. Ijabu macamu tahe. Parohok kamu jo, parohok kita jo, dan aku akan memberitahukan. Pabon ni debata, molo martangiak kamu aro nani atu samuna tangiang. Nana ngatu satta tangiang, ima berdoa itu adalah proses dialog. Jadi berbicara berbalasan doi. Molo mangido hita ale Tuhan asima roham hita mai mangido. Tetapi pernahkah kita ibu bapak menyediakan waktu bersaat teduh untuk mendengar Tuhan? Mana kolak kita ro naik tangihon ni Tuhani. HP Tuhani dak kiata tangihon. Di bagasan tangyakta. Dan aku akan memberitahukan kepadamu Nina. Sehingga doa itu adalah proses Tuhan mendengar kita. Tetapi berdoa juga adalah proses kita mendengar Tuhan. Tatangihot Tuhani. Manangahado na pinangidoni Tuhani siak kita. Manangahan na yung donon ni Tuhani siak kita. Manangahan na yung pabon ni Tuhani itu hita. Itu sebabnya saya terus berkata, doa adalah permohonan kepada Tuhan, tetapi doa juga adalah pertanyaan kepada Tuhan. Apa yang Tuhan rancang? What you design to me? Apa yang Tuhan sedang desain, sedang rancang, sedang bangun kepada kita? Karena ketika kita berdoa sehat, kita sakit. Kita berdoa untung, kita rugi. Kita berdoa lulus, kita kalah dalam kehidupan kita. Maka perlu bagi kita untuk mendengar Tuhan. What you design to me. Apa yang sedang Tuhan rancang
dalam hidup kita. Ketika kita meminta, maka kita tidak mendapatkan. Tetapi yang pasti adalah bahwa doa kita pasti didengar Tuhan. Tuhan akan menjawab doa kita. Dan jawaban Tuhanlah yang terbaik. Rancangan Tuhanlah yang terindah. Di bagasan nguluta alani sotung adong halak nama cohok martangiang. Ikon toktong, ikon torus, ikon manoktong martangiang alai hita huhut manang makka burjuhon tangiakta. Amin. Martangiang mahita. Jehovah Tuhan nami mauliate madiho Tuhan ala diajari horo kami asa manoktong martangiang sadariong ngahuboto kami say pargugui mahami martangiang di bagasa pos ni roha jalahu ajugulo kami mangido mangelek tuado pamuna badiai ali Tuhan mauliate madiho ala nung ngalam sumurut pakorhoni kopi 10 sia portibion dot sia bang tsunami ngahir alam sumuang betuhan parsaoran nami alayasi maroham mangelek mahami marhiti huasom pasohot ma alay Tuhan sorry mago kopit 10 siya tonga-tonga nami pasu-pasu mahuriam sadarion namar saor martangiang marede laho patu begehon pangiduan nami tu adopanmu asi maroham pasu-pasu maruas ni huriam na ulang tahun kelahiran samingguan panjang umur dinasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida saya itu pahi ngolu ni keluarga Sri Oriza Masutarti saya lam tabai dinasida pasarian pasamotan ramoti di bagasan perkarejoanna pasu-pasu jala tu pahi ma keluarga Silitonga inang borsitorus asima roham tabai gajang ni umur nang hai pasot dinasida do gogo pe lau yutonon ya kapinoparna sai gonggom masalu pinopar ni amanami situa F na 70 boru Silitonga Parlinson manang di dia penasida maringan asini roham mangaramoti nasida saluhna mana baideng kan ni basamdot asini roham di nasida sai lam tabailas ni roha gajang ni urnang hai pason pangaramotion ni tanganmu di keluarga we panjaitan ni nang boru si tompul asanggia jupang nangakkan apinarsita ni roha nasida nang yanak kon nasida pe ya kaulaun perkarejoan rokap ni todi lumobi ale Tuhan pangaramotion ni tanganmu pasu-pasu usaha na sedang digeluti di halburjuhon amanami haye asanggiat ale Tuhan manupa tunadinggan usaha do perkarejoan nasida saya leho malas ni roharang di nanami nyonya si mangunsong borusiahan rap do pinopar nasida mangaramoti nasida mian di tongani bagas na pinalu mehonmu di nasida sonang sohari ribuan gabi bagas selas ni roha bagas nago dame bagas haruan ni pasu-pasu rokap ni todi dia kapinopar nasida lumobi hipas nasida laho mangianisa pasu-pasu KNN NN wikwalu songoni nang napasahaton ucapan syukur hamoliatonna tu pembangunan ni huriam nan sakapan ni HKBP Jalan Lurah ale Tuhan tabai di badalas ni roha dohot hai pason nang gogope Tuhan asima roham pasu-pasu mahuriam patuluson pembangunan ni huriamon tupahi masalu tak kadak danak nanang mamuk kamar sekolah minggu namar sekolah le Tuhan laho mangeahi par sekolah mariti seleksi penerimaan dia ke universitas parbisuki nasida sasaut na pinarsitan ni rohana nang natoras nape pasu-pasu ya anak konami di parkarejoan asadeng gadenggan nasida mangulaulaon na nasorapot akarejo patudu dalat tu nasida si roham nasorapot rokap ni todi do pele Tuhan sai tupahi makaya anak konami asa jupang si rokap ni todi di nasida laho mangalugaon rumah tangga nagok asini roham pasu-pasu makaya anak konami na di pangaratoan nang nadihutaupe nasorapot anak kahagabiyo do pele Tuhan tung naso olo hami matsohot martangiang tua dupamu lehon pinopar dinasida tabbani akapahopu horong ni sudut pinopar ni akaruas ni huriam ale Tuhan saya itu pahi mabortian ni ina asa martua mameot danak di siwionna jala pasu-pasu akama parsinuan asa marulupolo managam harwanna ditongani bagas nasida be lau mamuji guarmu nabadiai pasu-pasu makana marsahid asa unang tanggal hapor siaon nasida
Ale toktong mangido Tuhan ale Tuhan hamalumon ni parsahitonna. Lumobi hamalumon ni partodionna. Asang giat ale Tuhan molo manaon na porsuk kami jala marsahit. Haburjuhonon nami mangelek martangiang tuadupanmu nabadiai. Attong mauliate mariho di sudedenggan di basam. Dohot asini roham di bagasan Yesus Kristus mangido hami tuadupanmu. Amin. Maret demahi tahut papung pilihan. Tatangnya kun mapileta manami na di bonwa gincang kono haror na salu silelo na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masya na nileon mito kami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na ucus di jolom paso-paso majala ramote asa uparhasya kami pilihanon pati bulok karajon mo dito nga tongani huriam do di portibion buhay marohanami mariti iti todim asalam utadahami gunang nisileleon mito kami asalam kirkir kami madok mo lihat itu ho mariti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songonna di Banua Gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami. Unang kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalohamu pasu-pasu sentuh hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna. Ami dot amang situa jisitorus Roma 17 sajalak kamu jalarat dohi tarpe nuang dot dana pensiun HKBP Horas.